Күн-дьыл астаҕын аайы көҕүрэн бүтэн иһэр Күндү ветераннарбыт күүстэрэ эстэн иһэр Үтүө күнүнэн Сахам сирин дьоно! Ытык Ыгыатта сириттэн Сергей Афанасьевич Зверев үөлээннээхтэрэ Аҕа дойду уоттаах сэриитин актыыбынай кыттыылаахтара. Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт Улуу сэриигэ Түбэй Дьаархан нэһилиэгин Ыгыатта колхуоһуттан саастарын үгэнигэр сылдьар 15 киһи баран кыттыыны ылбыттара. Онтон 9 киһи сэрии толоонугар хаалбыта, эргиллэн кэлбитэ алта киһи. Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтэ 1942 сыллаахха Ньурба көһө сылдьар театрын артыыһын быһыытынан айар дьоҕурун, талаанын бүтүннүүтүн, норуотун өйүн-санаатын өрө көтөҕөргө, кыайыыга энчирээбэт эрэли иитиигэ биэрбитэ. Егоров Илья Васильевич Сергей Афанасьевич бастакы уола. 1942 сыллаахха ыҥырыллан, Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэһэн, 1948 сыллаахха дойдутугар кэлбитэ. Белорусскай фронт 294 минометнай Брестскэй полкаҕа минометчик сержант званиелаах сэриилэспитэ. Кыыл Сулус орден кавалера, икки хорсунун иһин мэтээллээх. Васильев Капитон Прокопьевич 1942 сыллаахха ыҥырыллан, Арҕааҥҥы фроҥҥа Орел куорат таһыгар кыргыспыт. 224 стрелковай полк ахсыс ротатыгар сылдьыбыт. Уҥа илиитин окумалын уҥуоҕун үлтү тэптэрэн, иккис группалаах инбэлиит буолан дойдутугар төннөр. Хорсунун иһин, үлэҕэ килбиэнин иһин этээллэрдээх Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденнаах. Михайлов Михаил Васильевич 1945 сыллаахха ыҥырыллыбыт. 19 уонна 883 стрелковай полк стрелога. Хотугулуу арҕаа фроҥҥа Одерга тиийэ сылдьыбыт. Бойобуой үтүөлэрин иһин, үлэҕэ килбиэнин иһин этээллэрдээх. Петров Александр Михайлович Арҕааҥҥы фроҥҥа Ленинград туһаайыытынан сэриилэспит, ахсыс уруота үһүс батальон стрелога, наҕараадата үлэҕэ килбиэнин иһин икки төгүл мэтээллээх. Яковлев Дмитрий Филиппович Забайкальскай байыаннай уокурукка 278, 202 стрелковай полк стрелок автоматчига. Иосиф Виссарионович Сталин махтал суруктаах. Аҕа дойду иккис истиэпэннээх уордьаннаах. Күндү Сахам сирин дьоно! Эһигини өрөгөйдөөх Кыайыы 75 сылын туолбут күнэ үүммүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Улуу Кыайыыны уһансыбыт улуу убайдарбытын, аҕаларбытын, эһэлэрбитин махтанан сүгүрүйэн туран ахтан-санаан ааһыаҕыҥ. Сергей Афанасьевич Зверев үөлээннээхтэрин, сэрии кыттыылаахтарын билиһиннэрдэ Ыгыаттатааҕы музей-уһаайба методиһа Афанасьева Любовь Николаевна.